Mayap a yabak pu. Atyu tana king Lunes ning ka-29 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasyan taya ing kapigaganakan karing San Juan de Brebeuf at San Joaquez at San Pablo de la Cruz. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da reng karelang pamilya: Joshua Narciso, Josefina Garcia. Deng mag-sponsor king pamiparangal king Birhen Santo Rosario, a panimunan da ring Concepcion, Purok 9. Romeo Hipol, Mario Beltran, Mr. and Mrs. John Mark Bucog, Estelita David, Mr. and Mrs. Alexander Manabat. Para king birthday blessings da ri Isaiah James Labriaga, para king kayang 6th birthday. Jojo Manalang, Rosette Dabu, Irene Alipio, para king kayang 30th birthday. Special intentions kambe da reng karelang pamilya: Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Mauro Bitug, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Priscilla Buan, Henrik Gundersen, Leonilio Dizon, Briela Hope Lugtu, Jenny Manlutak, Doktora Trinidad Roque Arcilia, William Dayaldas, Bon Petri Louie and Noemi Joy Hilario, Franzia Damiana Bansil. Para king malaguang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Amado, Concordia Malyari, Catalina Malyari, Belinda Malyari, Benjamin Briones, Corazon Montemayor, Jenny Mangila, Sylvia Yuto, Dionisio Bitug, Karina Serrano, Victor Dionisio Jr., Jenny Dizon Yumul, Lita Malyari, Antonio Barrera, Lydia Kaling. Ipanalangin tala naman ding kapatad tamung meangu na bie: Arsenio Lugtu Sr., Emigdio Lingad, Demetrio Marquez, Lolita Pamintuan, Zenaida Diaz, Nenita Garcia, Remigio Dizon, Leonardo Dizon. Antimurin ding kaladua da king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Kekeng kailangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang mitmung lunus at maragul a lunus kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king bie ning tau, alayu king pibandian na, nu pa man anti karakal iti, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamagyag kekaming idikil ing bie mi king pamanyapat mayap, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, pepabanalan mu ing umpisa ning kasalpantayanan king norti ning Amerika, kapamilatan ning pamanaral da at pangamartir ding Santos Juan at Isaac at ding kayabe ra. King saup ding karelang panalangin, ing kasalpantayanan Kristiano, manatili sanang susulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King milabas a panaun, mete kayu, uli na ning kekayung kapanyalangsangan at kasalanan. Tikian yu kanita ing marawak nang ugali niting yatu, at pepailalam kayu king prinsipi na ning karokan, ing espiritung mag-ari karing taung e mamintu king Dios. Makakayabe tamu kareti king panaun a milabas. Mibie-bie tamu agpang king marawak nang kapagnasan ning laman, at penusigan tamu ing marawak nang hilig ning kekatamung katawan at kaisipan. Inya, king katutubu tamung kabilian, makakayabe tamu karing taung kamua ning Dios, kalupa ra ding aliwa. Dapot, tutu ping dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete tamu, king uli ning kapanyalangsangan tamu. Miligtas kayu, uli na ning mayap nang pilubluban ning Dios. Uli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo Jesus, mebie tamung pasibayu kayabe na, ban miral kayabe na karin banua. Depatan na iti, ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukad nang degulan ning keyang mayap a pilubluban, king lugud a pepakit na kekatamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti, pigkalub na ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli ning kekayung dapat, inya e ya sukat magparangalan ing ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu. Lelangan na katamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap a sidya na ning Dios ketapang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula samban ye, lumapit ko keya, kambe ning masayang dalit. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Ding pasbul ning templu na kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Pasalamatan ye layun purian. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding malda, Maestro, yutus mu king kanakung kapatad, king ibie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang mi. Dapot pekibat na keya, Abe, ninu ing tinuldu kanaku ban maging ukum o ban pirakayanan ku kekayu ing kekong mana? At sinabi na karing sabla, Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie ning tau ala yu king kayang pibandian, nu pa man anti iti karakal. Kanita salita nang Jesus iting talimhaga. Ing asikanan ning metung a taung mabandi, mika masanting yang pupul. Nanung daptan ku, nganang mengutang king kayang sarili. Ala na kung pilulanan king kakung pupul. A, oining daptan ku, ngana. Lasakan ko ring kanakung kamalig, at mitalakad kung lalung mangaragul. Karin ku ilulan ing kakung pupul, at ing sablang aliwa kung pibandian. At kaybat sabian ku king kakung sarili, Kaswerti mu, atyu na ngeni keka ing sablang kailangan mu king makabang panaun. Inya, makapagpainawa na ka mu, mangan, minum, at magsaya. Dapot ngana ning Dios keya, Mangmang, king bengi mu ring iti, mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu? Makanyan ngana nang Jesus, ing kararasan da ring taung titipun pibandian para mu king sarili ra, dapot e la mibandi arapan na ning Dios. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung karing maragul a pisasabian ngening panaun a iti, diyan kanita pa yata, no? Ya pin ing tungkul keng pimamanan. Keng pimamanan, walang kapakapatid, walang kakaibi-kaibigan, walang nanay at tatay. Basta't nung agyu meng simplian ing kapatad mu, simplian me, bakang mas maragul dake kesa karing aliwa. Deng aliwa, akakua rang mipapatayan, no? Mipapanabut lang gamat uli na mu ning pibandian. At potang pakasanakan mu, deng aliwa, kapansinan ta naman, siguru atin tamung sara-sariling karanasan kaniti, no? Ita bang nanakarakal a karakal ing atyu kaya? Pagnasan na pa itang aliwa, ne? Tama niyan. Nanu na ngan ing pibandian? Nanu na ngan ing pibandian keti king yatu? Nanu na ngan? Patse pimamanan ing pisasabian, ay, magulu, Ginu ku. Ing pamilya misalbag ya. Nanu tang lugud-lugud, ala, makalingwan ing lugud. No? Pamikakalugud da ring pamilya. Potang pimamanan. Potang kaya rugu, luma yang sapatos, mebugre pang pipaten. Luma yang sapatos, mebugre pang pipaten deng aliwa. Dalto la naturalesa deng tau. Potang ing pisasabian ing pimamanan. Ya pin yan ngening problemang inarap da kang Jesus ning metung a tau. Maestro, ngana, iutus mu namu king kanakung kapatad ing bie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang ku. So, siguru ing problema na nini, e ne buring dinan ning kapatad. Ating batas kanita kang Moses, Mosaic Law, na ing bunsung anak a lalaki, doble ya dake. Ing bunsung anak a lalaki, doble ya dake. The rest, mipina-pina la. O siguru meagrabyadu ing metung a ini. E ne bitisang dininan. Anya pin migwala ya. At pasaup ya kang Jesus. At pekibat nang Jesus, e mekibat bisa yu, di sinabi na mu, "Ninung tinuldu kanaku ban maging husgadu ku arapan mu, ating upayang magdisposisyun king pamidake ning pibandian yu?" So, ing buri nang sabian Jesus keni ngeni, nung ating problema king pimamanan, ing problema aliwa itang pera, nune ing katakawan. Ing katakawan. Sasabian tang maralas, nga tamu, "Money is the root of all evil. Money is the root of all evil." E tutu ita. E tutu. Uling ing pibandian kailangan ya naman. It is not money that is the root of all evil. It is greediness. It is greediness that is the root of all evil. Greediness in everything. Greediness in power, greediness in wealth, greediness in dignity, in prestige, et cetera. Anything that is sosobra king dapat, greediness, makasira ya. Manyira ya at makasira ya. At siya pin ining buri nang sanakan tamu king bie tamu. At memie ya ping metung a talimhaga i Jesus tungkul kening taung mabanding mabandi, mikapupul yang mas maragul, ala yang balung gawan, nung nukarin na ibili ing pingapupul na. Ing gewa na, pepalasak no ring kayang budegang dakal, no? Ding kayang dapukanan, nung nanu man itang pinupul na nga ita, pepalasak na la. Ba, at mipatalakad yang mas maragul pa. Ban kanita makagyu ing eganaganang pibandian a atipu na. At kaybat ngana king sarili na, "Ay, kaswelu mu," ngana. Tatapikan ne mu siguru ing sarili na, ne. Swelu mu, ngana. Atyu na ngan keka ing gana-gana. Painawa na ka mu, ngana. Minum, matudtud, maglasing, at magsaya king bie mu. Uling atyu na ngan keka ing gana-gana. At kaybat ngana Jesus kanita, mangmang, ngana, pota mu ring bengi mate ka. Deng Roman soldiers, sabi ku na pin siguru misan na aldo kekayu. Deng Roman soldiers, ketang karelang kapanaunan, no? Ala lang patugut makigera. Alang patugut makigera. Alang patugut. Nung ngening aldo ngeni, misalba la, e la mete king gera, maswelu la. Uling bukas makadwa, e la makasiguradu nung mabie la pa. Anya atin lang kasebian deng Roman soldier. Kalupa ning kasebian na nining ebanghelyung mebasa ining mabandi. Ngana reng Roman soldiers, "Eat, drink, and be merry, for tomorrow you die." Kasi reng taung, deng Romans ketang panaun a ita, they do not believe in immortality. Deng immortals kanita deta mung gods and goddesses sa karelang paniwalan. Ila mu reng immortal. Kanita, patse mete ka, mete ka, anggang nakakarin. Tapos, tapos ang kwento. Ya pin ita, metung ya, misan ya ming tau, wala na. Anya pin, o, iti ing kasabian da, "Eat, drink, and be merry, for tomorrow you die." So, makanyan mu naman kekatamu. Nung ing sipan tamu ing diyodyosan tamu, ya pin ing pibandian mu, ala kang aliwang pangarapan king bie mu, nung ing pibandian, ala kang isipan tungkul king bie alang angga, king aliwang bie. O, ita pin ing gawan mu. Magpasasana ka king yatung iti. Uling potang mate ka, anggang nakakarin. Pero ita mung sasalpantaya, itang maniwala king ating aliwang bie, makapanaya kekatamu. E ya prinsipyu itang eat, drink, and be merry, for tomorrow you die. E ya makanyan ing kekatamung prinsipyu. E ya sariling pagkuswelu. Ya pin yan ing babie nang warning, babala kekatamung Jesus king ebanghelyung mebasa. Metung yang babala kekatamu. Uling ing pibandian na ning tau, o ing kabaldugan ning bie ning tau, aliwa itang nung nanu ing laman ning bulsa na, laman ning pitaka na, o laman da ring kayang bank book. That doesn't make you what you are, a person that you should be. Aliwa. Ing magdikta keka, aliwa itang nung nanu ing tinipun mu. Nune, ing tune richness, ana pin, ing tune pibandian, ya pin itang sablang bage maka-Dios. Atin mu namang kasebian ngana. Ibalu yu, ing tune tang pibandian, ing tune pibandian a manatili angga king aliwang bie, ya pin itang pibandian a pemie tamu. Ing pibandian a pemie tamu, ya pin ing tune tang pibandian. Bakit? Kasi agyu tang pemie e. Agyu tamung dinisposisyun e. At itang pibandian a tipun-tipunan tamu. Pibandian a tipun-tipunan tamu. Na, the wealth that we hoard is not what is, does not belong to us. But rather we become a slave of that wealth that we hoard. Na, maging alipan na katamu itang pibandian a pisinup-sinup at pakamalan tamu, no? Itang pibandian a pisinup-sinup tamu at pakamalan tamu, e tamu bandita. Nune, iya ita, itang pibandian a ita, yang babandi kekatamu. Maging alipan na katamu nitang pibandian a e tamu agyung gastusan, e tamu agyung idake karing aliwa. E tamu agyung idake karing aliwa. Ya pin ita, ing maging alipan tamu kanita. Dapot ing tune pibandian kanu, ya pin itang pemie tamu. Itang dinake tamu lalung-lalu na karing taung higit mangailangan kesa kekatamu, o itang pibandian a manatili kekatamu. Ita e mawala kapilanman. Yan ing kekatamung pibandian, a kekatang pidala-dala king kayarian ning Dios. At ing pibandian a itang kekatamung pidala-dala, no? Ya pin itang espiritu na ning kekatang pamamie. Nanu ing espiritu ning pamamie? Itang being generous, being kind, being merciful, being compassionate, mapaglunus, maganaka, mapamie. Ya pin ita ing tune pibandian a manatili angga king aliwang bie. Yang kekatamung babakalan at ipresenta king Apung Ginu. Yang maging pasalubung tamu kaya. Kalupa na ning miglakbe king marayung lugal, miglakbe tamu mu king marayung lugal, no? At kaybat muli tamu king kekatang pibale-bale, at ing kekatamung nasa, ya pin ing magdala tang pasalubung. So, makanyan mu naman, ing pekamaulagang pasalubung tamu king Ginu, potang magbalik tamu kaya, potang muli tamu kaya, e pin ing sablang mayap a depatan tamu keti king yatu. Ing kekatang ganaka, ing kekatang mapaglunus a pusu, no? Ding taung sinopan tamu, no? Ding taung inabayan tamu king oras ning pamangailangan, king oras ning kalungkutan, king oras ning kagipitan. O ita, itang espiritu nga itang pepairal tamu, yang kekatang maging pasalubung king Ginu, potang magbalik tamung pasibayu kaya. Anya, ing tune pibandian, aliwa itang tinipun mu king yatung iti. Ing tune pibandian, ya pin itang bage-bage makaparikil king Dios tamu. Itang bage-bage makaparikil. It is the richness that matters only, no? That consists only in matters of God. Richness that consists in matters of God. Ya pin ita ing tune tang pibandian. Tune tang pibandian. Nung ali, masayang mu. Nya pin ngana, we have to store up treasures in heaven where no moth or thief can go. Where no moth or thief can go. Alang pulilya at mapanakung manikwa ketang pibandian a tinipun tamu king banua. Yang tipunan tamu ita, at o ita ing pasalubung tamu king Ginu, potang marap tamu kaya. Atin tang pasalubung. Sasabian ku pin, maralas mu naman, no? Ing bie tamu, regalu ya king Ginu. Regalu ya king Ginu. Nung makananu tang mibie-bie, yang regalu tamu king Ginu. So, ing bie tamu, regalu yang menibat king Ginu. Nung nanung gewa tamu king bie, yang regalu tamu king Ginu, potang marap tamu kaya. So, itang kekatang sablang ganaka, lugud, kayapan, lunus, o reta reng kekatamung pasalubung at regalu king Ginu, potang marap tamu kaya. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Manalangin ta king kekatang malugud a Ibpa. Tinubud ne ing kayang Anak ban ituru kekatamu ing dalan painturu king pamaging tune mabandi king pandalawe ning Dios. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan ning Dios, sana mabiasa yang misane king bie karing mabanding aral a yatad ning mayap a balita nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansa, mananu na sanang mingat la king sablang kasakiman king pibandian at kayupayan, at kalibe na niti, mabiasa lang makipara karing kalupa rang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk tang laiko, politikal, pinansyal, at sosyal. Kapilan man sana, e la titipun pibandian para king sarili ra mu. Nune sumuyu lang mitmung lugud karing kapatad, at atayran da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang kapamisanan, sana mabiasa tang gumamit karing pibandian a makayatu, agpang king kaburian ning Dios, at pagdulapan tamu ing pibandian a e lilipas karin banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu sa ring kekeng panalangin, ituru mu keng bibili king kapanatagan ning bie karing kekang gamat, uling nung ala ka, ala keng arapat. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tinape at alak, meni ampang mi, bunga ning pagal isip at lugud, gawan mong katawan at daya mu, ban maging pamangalingan. Tula ming ligaya, kapanamdaman, mabilug ming pangatau. Atyu ke ngeni keti arap ning altar, balikdan mu keng anak mu. Tinape at alak, meni ampang mi, bunga ning pagal isip at lugud, gawan mong katawan at daya mu, ban maging pamangalingan. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, ikatula mu sana reting ain a darala mi. Apagmasusyan mi ya naman sana ing pamailasan ning kekang Anak. Agawa mi yang dake ning bie mi king misteryu kapamilatan ning inspirasyun ding martir i San Juan at Isaac at ding kayabe ra. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King ding banal mung martir, i San Juan at Isaac, at ding kayabe ra, tikian da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. King karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya, a saslag king kenan mi ning kekaming pangatau. Pipilinan mu ring maina at gagawan mung matinakan a talapatutu keka kapamilatan nang Kristo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang nang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o pamamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, i San Juan at San Isaac a ding kayabe ra a meging martir, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Maring kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Lunusan mu ke sana, O Indu, anak mung pakamana. Rosas kang masamyu king kapatawaran, karing lalapit magsakdal keka, ala na pin e mipatawaran. Patawad ko pu kekami, O Indu, ing Anak mung i Jesus, mete ya at linasa king pamanatmus na sala na ning yatu, patawaran mu sana, O Ginu, king sala ra, e mu na nu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing katawan at daya nang Kristong bugtung mung Anak, kaniting kapiestan da ring kekang martir, i San Juan at i Isaac, at ing kayabe ra. Kapamilatan ning pamaging tapat da king kekang lugud, mie ke sana keka, tanggap bie ibat keka, at parating tapat keka, tapat king kekang inspirasyun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangkalat niting virus at ing pangkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, e ta sana payalipan king katakawan, nune idake taming sabla-sabla, ban kamtan ing bie alang angga. Salamat king Dios. Papuri na, Indu na ning pakalulu, papuri na, bie yumut panaligan mi, papuri na, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, pangislawanan mi, daralungan mi, mangatatangis kening